Maqset aǵa, kel, Almagúl apa, berman, keliń, keliń, keliń. Aw, nege shapalaq azaydı, ne boldı, aǵayinler? Astaǵfirullah, bala. Awa, bılay júrińkire, júrińkire, berman qarap, qarap tura berińiz. Aw, turasań ǵoy, usı jerde turmay. Berman qarap tura ǵoy, aynanayın. Ana jerge bar, kelinjan, sen berman qarap, qarap tur. Awa, sóyt. Ana tayaq taba almadıq, ay, ana miywa-daraq bolǵanda, joldaslar. Boldı, ay, júdá endi Gúlparshın, o jaqqa kete berme. Boldı, Almagúl apa, qayaqta? Al, joldaslar, amanlıq-esenlik sorasıp, mine, toyımızǵa oń bolsın aytıp, mine, kelip atırǵan kelin, qutlı kelin bolǵay dep bir jaqsı sózlerdi aytıp atırsızlar. Qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler. Assalawma áleykum, Taxtakópir xalqı. Assalawma áleykum, alıstan, jaqınnan kelip otırǵan húrmetli aǵayinler. Húrmetli aqsaqallı aǵalarım, appaq shashlı analarım, apa-sińli qarındaslarım, qádirli toyımızdıń húrmetli miymanları, Jaqsılıq saray dep atalǵan úlken bir abıraylı toyxanamızǵa qutlı qádem menen, jaqsı niyet penen jaqsılıqqa qádem qoyıp kelgen ekensizler. Barıńızǵa shúkir, xosh kelipsizler, aǵayinler. Mine, Qosbergen ata úlken babamız, joldaslar. Jámiyla apamız degen úlken anamız boldı. Minekey, sizlerdi dúnyaǵa kelgen insan. Mine, ullardı, qızlardı kamalǵa keltirgen insan, joldaslar. Mine, so atanıń, so ananıń perzentiniń biri biziń, minekey, Maqset aǵa Esbergenov. Mine, bul kisi de xalıqqa xızmet islep, awır-awır tarawlardı basqarǵan insan. Mine, házir húrmetli pensiyada. Mine, usı aǵamız hám biziń Almagúl apamız, mine, perzenti Edilbekjandı úylendirip, búgin, minekey, sizler menen, xalqı menen, tuwǵan-tuwısqan jaqınları menen, aǵayin-tuwısqanları menen úlken bir quwanıshtı bólisip atırıptı. Bunnan bir-eki ay burın aytıp edi maǵan, al, inim Rústemjan, men endi Nókisten kelin alayın dep atırman. Biz kelinge sırǵa salıp keldik, Quda qálese, toy beremen, usı toyǵa bir xızmet qılarsız dep. Búgin endi wáde-wáde, usı aǵamızdıń qasınan húrmet penen orın alıp turǵanıma quwanıshlıman, joldaslar. Mine, biziń Maqset aǵada ul bar, qız bar. Mine, ullardı úylendirdi, qızlarımızdı qutlı jerge qondırdı, joldaslar. Mine, aqlıqlar, shawlıqlar súyip atırıptı. Mine, ózi maqtanadı bizge shıǵıp. Mine, meniń vrach qızlarım bar, abıraylı perzentlerim bar. Mine, úylenip atırǵan Edilbek balamız da úlken kardiolog vrach eken, joldaslar. Sonday bir kardiolog vrach balam bar, házir Tashkentte dep bizlerge qońıraw qılıp, maqtanıp sóyleytuǵın edi. Mine, usı balamız búgin hámmeni quwantıp atırıptı. Mine, baxıtlı kelin ákep atırıptı. Bul tek Maqset aǵanıń, Almagúl apamızdıń kelini emes, Taxtakópirdiń, yaǵnıy sizlerdiń hámmeńizdiń kelinińiz dep bilemen, joldaslar. Sonıń ushın, mine, usı xabar hámmeńizge bardı. Búgin Maqset aǵanıń qaptalınan orın alayıq, Almagúl apanıń qaptalınan orın alayıq. Toylarına qutlı bolsın aytayıq dep, mine, hámmeńiz hám jaqsı tileklerdi júregińizge salıp, búgin, minekey, toyxanaǵa kelip otırǵanı ushın hámmeńizge raxmet. Maqset aǵa, eldiń tilegi qabıl deydi. Mine, aytqan aǵayinlerdiń tilegi qabıl bolǵay. Kelinińiz qutlı bolsın. Baxtın kórgeysizler, qızıqların kórgeysizler. Mine, perzentlerińizge áwmet, saw-salamatlıq tileymen. Kelinjan, kelgen jeriń qutlı bolsın. Baxıtlı, dáwletli kelin bolǵaysań. Mine, shańaraqqa jaqsı niyetpen xızmet qılǵaysań. Quda qálese, keleshegińiz aldıńızda. Mine, ómirlik joldasıń házir ǵana joqarıda aytqanday úlken abıraylı kardiolog vrach bolatın bolsa, ózińiz hám sol kisiniń qaptalında ózi hám vrach. Kelin, duwrı ma? Quda qálese, kelin, siz de xalıqqa jaqsı niyetler menen xızmet qılasız. Biraq hesh bir insan aldıńızǵa barmasın, degen menen sál jerde awırıp qalsaq, kim bizge járdem beredi? Usı insanlar járdem beredi, joldaslar. Barıńızǵa shúkir. Hámmeńizge qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız dep, Maqset aǵanıń, Almagúl apanıń berip atırǵan toylarına bir xoshamet soǵayıq, joldaslar. Ayamay urıńızshı, qatqanlar bar ma? Al endi, joldaslar, bir azı-kem mına kelinge násiyat aytayın. Ruxsat pa? Kel, Maqset aǵa. Al, xalayıq, xalayıq, Mine, toyǵa jıynalǵan xalayıq, az-kem tınıshlanayıq. Búgin bayram kóshemde, kelin keldi-aw awıl menen kósheme. Betin ashıp, kelinniń ay júzine qarayıq. Bul baxıtlı zamanǵa jaslar atlandırayıq. Baxıtlı bolǵay eki jas, hámmeniń atınan, aǵayinler, Edilbekjanǵa, usı kelinge tabıslar tilep qalayıq. Iyilip qoyıńız. Al, jıyǵanıń toyǵa buyırsın degen, toyxana shashıw shashıwda. Búgin, minekey, biziń Almagúl apamnıń dáryaday kewli tasıwda. Baxıtlı kelin keldi degen soń, kelip turman, shıraǵım, jaqsı niyetler menen betińizdi ashıwǵa. Al, jas basıńnan kelinshek bola górmeń erinshek. Aman-esen sorasayıq. Qalaysız? Kelgen jeriń qutlı bolsın. Saw barsań ba, kelinshek? Arasında bir tuwısh berip turmasań, joldaslar, meniń tamaǵım, jaǵdayım jaqsı emes te, Polatjan. Bárekella. Al, endi miyrimli bol, kelinshek, ata menen anaǵa, qayırlı bol, kelinshek, ini menen aǵaǵa. Al, jaman bolsań, shıraǵım, toyxana abıray taba ma? Sál nársege sekirip, barmasın qolıń jaǵaǵa. Kúlki bolma eldegi qatını, bala-shaǵaǵa. Iyilip túsken úyińdi qaldırıp júrme tobaǵa. Mine, toyǵa jıynalǵan xalqıńa, elińe, aǵayin-tuwısqanlarıńa, siziń sálemińizdi dámetip otırǵan, usı jerde otırǵan barlıq aǵayinlerge, jámáátke, toyǵa kelgen barlıq qonaqlarǵa, miymanlarǵa berip júr sálem. Áne, boylarıńa qarasam, boylarıńa qarasam, pákize ǵana boyıńız, boyıńızǵa ılayıq aqıl menen oyıńız, uwayım menen qayǵını kewlińizden joyıńız. Qolıńa qolın usınǵan Edilbek vrach bala menen qosılǵan. Qutlı bolsın, kelinshek, quwanıshlı toyıńız. Áne, toy húrmetine, qala berdi, ómirlik joldasıń Edilbekjannıń húrmetine de iyilip beriń jup sálem. Al, ata-eneńdi bárqulla, ata-eneńdi bárqulla sıylap otır, kelinshek. Ayaǵıńdı kósirmey jıynap otır, kelinshek. Qońsı menen qobaǵa húrmet qıl, kelinshek. Tap usınday toy-mereke, jıyında elge, xalıqqa sharshamastan xızmet qıl, kelinshek. Al, endi sál jerde úyge qonaq kelgende tońqıldama, kelinshek. Bolar-bolmas nársege solqıldama, kelinshek. Bar tapqandı ústińe Edil menen ózim tawdım dep oray berme, oray berme, kelinshek. Al, endi hámme nárse biziń Maqset aǵanıń úyine jetip atır, jetpey atır dep qońsılardan hár nárseni soray górme, kelinshek. Ansambl, tuwısh berip tura ber, aylanayın, Polatjan, erinbe. Qaynaǵan suw tayarlap turıńızshı. Al, endi, joldaslar, házirge bir násiyattı bir xalıqtıń atınan ayttım, joldaslar. Men aytatın bolsam, násiyat kóp, degen menen, endi házir jaslarǵa kóp násiyat ayta beriw shárt emes. Sebebi ózleriniń aqılı, ózleriniń sawatı, ózleriniń bilimi ózlerine jetedi. Sonıń ushın az-kem násiyattı men xalıqtıń atınan ayttım. Endi biziń xalqımda gáp bar, Maqset aǵa, óli sıylaǵan bay bolar deydi, joldaslar. Raxmet. Óli sıylaǵan bay bolar deydi. Men endi marhumlardı eslep, túsip atqan kelinge, olar ruwxlarına sálem bergizip, húrmet penen yadqa alıp óteyin, joldaslar. Eń áweli sóz bası, xojalıqtıń jolbası, qansha jıllar ótse de yadtan ketpes tulǵası, atamnıń da atası, sayalı gújim shaqası. Sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası. Bekkem bolǵay tabanıń, qádirine jete bil ata menen ananıń. Ruwxların yad áyle ótken úlken babanıń. Ótken úlken babanıń ruwxların shad etip, olardı máńgi yad etip, Qosbergen úlken atamnıń, Qosbergen úlken atamnıń, Jiyengúl úlken apamnıń, Sátbay úlken atańnıń, Begdulla úlken atańnıń, Perdebay dayı atańnıń, Perdebay dayı atańnıń, Aymereke dayı apamnıń ruwxların shad etip, ruwxlarına iyilip, juptan-juptan jup sálem etiń, kelinshek. Ólini tiri sıylamay, ólini tiri sıylamay, el bolmaydı, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Olardıń da ornı bir bólek, aradan ketip qala ǵoydı-aw erterek. Kelinshek, seniń toyıńa jetken de bar, jetpegen. Usı toydı árman etip, jasına jetpey ketken bar. Jetkerbay marhum atańnıń, Jetkerbay marhum atańnıń, Bayram Maxmud qaynaǵańnıń, Bayram Maxmud qaynaǵańnıń, Eshniyazday jezdeńniń, Imaladdin atańnıń ruwxlarına iyilip, jup tájim et, kelinjan. Xalqımda meniń naqıl bar. Xalqımda meniń naqıl bar, óli sıylaǵan bay bolar. Iyilip sálem berseńiz, izinde qalǵan tuwısqannıń kewilleri jay bolar. Qudayǵa shúkir, ele de izinde bar ońalar, dáme etip sálemnen, olardıń da ruwxları toyxananı aylanar. Peruza apamnıń, Sulıwbeke apamnıń, Biybaysha marhum apamnıń, Aytgúl jiyen apamnıń, Aytgúl jiyen apamnıń, Uzaqbergen Gúlxannıń, jiyen qaynaǵań Taǵıbergenniń ruwxlarına ber jup sálem. Bul bes kúnlik dúnyada, bul bes kúnlik dúnyada ómir eki berilmes. Edilbek jannıń usınday baxıt, qutlı toyında Qızlargúl dayı apańız, Sádulla jezdeń, Ilham dayı qaynaǵań, qudaǵay Ziybagúl apam kórinbes. Olar da tiri bolǵanda kórer edi-aw toyıńdı. Quwanar edi olar da kórip seniń boyıńdı. Allanıń bolıp pármanı, belinde bar edi-aw dármanı. Jańa jettim degende, orınlanbay ótip kete ǵoydı-aw ármanı. Qızlargúl apamnıń, Sádulla jezdeńniń, Ilham dayı qaynaǵańnıń, qudaǵay Ziybagúldiń ruwxına iyilip beriń jup sálem. Ruwxları shad bolǵay. Jayları jánnette bolsın, joldaslar. Insannıń zárnası densawlıq. Raxmet, muzıkantlar. Awırmań, sızlamań. Yaqshı, usınday toylarda bir-birińiz benen túwel kórisiwdi Alladan sorayman. Sonıń ushın hámme waqıtta sizler menen yaqshı kúnde kóriseyik. Toylar jáne bir márte qutlı múbárek bolsın. Almagúl apa, Maqset aǵa, qutlı bolsın, joldaslar, toylarıńız. Al, quwanıshtandur kúlimlep, quwanıshtandur kúlimlep, taptı Edilbekjan teńin dep, iyilip sálem beremiz. Toyxanada otırǵan jas úlkenlerińdi húrmetlep, húrmetleseń olardı, ardaqlaydı seni. Qullası, Maqset atańnıń úlken jas úlkenleri, atap aytsam, murındıq apası Ulmashqa, murındıq apası Ulmashqa, Dosmırza menen Gúlxanǵa, Saǵındıq penen Toqtagúlge, Muratbay menen Gúlbazarǵa, Biysenbay, Qaljamal, Abadanǵa, toyxananıń húrmetli barlıq jası úlken atalarıńa, apalarıńa, enelerińe ber jup sálem. Oy, qarındasım, suw qayda? Bay-bay. Raxmet. Mine, olardıń atınan sawǵa sálemler tapsırılıp atır, joldaslar. Raxmet. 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 Al. Oy, raxmet. Raxmet. Al, kelin alıw, toy beriw, kelin alıw, toy beriw lazımlısın pitkergen, úylendiriw ulların turmısta úlken bir sınaq. Ediljanday perzentin maqsetine jetkergen, xalqı menen quwanıp, toyları toyǵa ulassın. Xojalıq bolıp atırǵan balaları bir-birine jarassın. Joqtı bardan tawdırǵan usı Edilbek vrach balasına joqtı bardan tawdırǵan. Jaqsılıq dep restoranǵa hámme jerden húrmet penen qonaqlardı aldırǵan, toy tabaǵın aldına húrmet penen qoydırǵan Maqset atlı qaynatańa iyilip beriń jup sálem. Al, Almagúl apa, qáyin ene bolǵan soń sizge bir tapsırma, yaqshı ma? Quda qálese, endigi jılı usınday kúnleri bir aqılıńa jup bez tayarla. Altınnan bolǵay túbegi, sol súygen aqılıńnıń morskoy bolǵay súmegi. Usı aytqan tilekke quwanıp qaldı eneńiz. Eneńiz emes, anańız. Endigi jaǵında Almagúl eneńdi ózińdi tuwǵan anańday qásterlep kútip qarańız. Aytıp raxmet alǵısın, qızıqlarıńızdı kórip, Almagúl eneńiz júzge shıǵıp shalqısın, húrmet-izzet kórsetip, Almagúldey eneńe ber jup sálem. Pedacha birewge bere qoyıń, maǵan búytip qıynalıp turǵansha. Bárekella, al endi Islam menen Gúlparshın. Islam menen Gúlparshın murındıq ata-ana bolıp quwanıshı tas jarǵan. Usınday kúnge úlgerip, biziń Islamjan bir barǵan jerge bes barǵan. Qarań, Gúlparshınnıń qolında sók sarı may, xalıqqa máysók berejaq. Er jettirip ul-qızın búgin xalıq penen toyıńızdı birge kórejaq. Murındıq atań Islamjanǵa, murındıq apań Gúlparshınǵa bir jup sálem. Oy, aylanayın, bir material boldı ma? Vay, raxmet. Bárekella. Al endi usınday úlken eldegi, usınday úlken eldegi tuwısqanlardıń birewi Edilbekjannıń toy degende mına qat-qańlı aǵayinlerdiń sháwkildep ketti ǵoy júregi. Tuwısqan dese ılayıq, qulaq salıń, kelinjan, olar menen bir qatar tanısıp alayıq. Toyıńdadur kelisip sın sawladı, bári de Esbergenovlerdiń áwladı. Atap aytsam, Qalbay menen Gúlxanǵa, Ańsatbay menen Gúlbahar, Azamat penen Gúlnazǵa, Zamir menen Aytbayǵa, Islam, Qojanǵa, Nurlan menen Dáwranǵa, Baxıt, Gúlistan, Jumabayǵa, jáne qaynaǵań Orazbayǵa, barlıq qaynaǵa, abısınlarǵa bir jup sálem. Ey, raxmet. Al, ne bile mınaw? Oy. Al, sen kelgeli usı úyge. Sen kelgeli usı úyge kóbinen kóp quwanǵan. Quwanǵanı sonshelli, apalarıń kelip qolıńnan kóz alǵan. Quwanıshları quwanıshqa ulasa bergey bárhama. Aytayın atap atların, sálem ber jezde apalarıńa. Qudayǵa shúkir, usınday jezdelerdiń barına. Sálem beriń, aynanayın kelinjan, jezdeleriń qaltasında pulı barı, pulı joǵına. Atap aytsań, húrmetli jezdeń Maqsetke, húrmetli jezdeń Maqsetke, apańız Sharaxanǵa, Tańatar menen Gúlzabiraǵa, Sánemge, Dariyxa, Biybinazǵa, Gúlnaz, Aysánemge, Ayımxan menen Gúljahanǵa, Bazargúl, Nazlımxanǵa, Sadat, Gúlipa, Húrlimanǵa bir jup sálem. Tura bersin. Ey, yasha! Raxmet. Al, abırayǵa beyil buwısqan, Almagúl apam menen tuwısqan, barlıq ashshı-dushshıǵa birge beldi buwısqan. Ediljannıń dayısı. Ediljannıń dayısı, dayısı degen qaysısı? Sonday bular álpayım. Bilmegende sorap bil, sıyla bulardı hár dayım. Óz aldına payına iyilip sálem beremiz. Almagúl apamnıń tuwısqanı Ediljannıń dayına, Baxtiyar Gúlayımǵa, Ashılbay Zamiraǵa, Áliysher Dilbarǵa, Dániyar Dilnazǵa, Azamat Ziyadaǵa, Raxat Gáwhar Jumagúlge, Bahadır menen Gúlbahar, Raxat penen Dilbarǵa, Dilshat penen Raxash, Timur menen Gúlnazǵa, Azamat penen Gúlparshınǵa bir jup sálem. Al, Edilbektiń bólesi, bóleńizdiń barshaǵa sáleminen dámesi. Usı toydı esitip jıynalıp kelgen hámmesi. Atap aytsam, Ikram Gúlmiraǵa, onnan keyin Janarǵa, Salamat penen Dilaram, Eliwbay menen Nargiza, Áziz benen Úmida, Nasiba, Gózzal, Batırǵa bir jup sálem. Oy, raxmet, suw. Oy, aynanay. Bir material beremen sizge. Raxmet. Endi qaynaǵan suw menen epleymiz endi. Bárekella. Al, jezde apań bar eken dım shaqqan. Jezde apań bar eken dım shaqqan, kelgen toyıńa hár qaysısı hár jaqtan. Qudayǵa shúkir, usınday tuwısqannıń barına iyilip sálem beremiz, qaltasında pulı barı, pulı joǵına. Iyile beriń, kelinshek, belińizdi taldırmay, tuwısqan jezde apaǵa sálem ber, qatardan olardı qaldırmay. Jezdeń Palwanbay, qala berdi Jetkerbay, jezdeń Palwanbay, qala berdi Jetkerbay. Kelgen barlıq qonaqqa ashıq turǵan qulashı Zaǵıypa apań bar. Mına emlewxananıń abıraylı vrachı, toyǵa kelgen Ziyada, toyǵa kelgen Ziyada, Prezidentskiy mektepte muǵallim Ziyada, kelinshek qáne tanısıń, qaynaǵ hám de abısın, aqıl aytar súyew bolıp, emes sol da alısıń, Erkinbay menen Húrliman, jezdeńe, apańa, qaynaǵańa, abısınǵa berip júrip sálem. Al, orın alıp bir shetten. Orın alıp bir shetten ókpelemey aǵıp otırǵan Maqset dayımnıń toyı dep, mına Maqset aǵa jiyenlerim de quwanısıp atırǵan. Jiyen degen sınshıl boladı, sálem bermeseń daw saladı. Ay, Maqset aǵa, mına jiyenlerińe yaqshılap bir sálem bersek, Quda qálese, jiyenlerdiń kewli toladı. Jiyenińiz Mırzabayǵa, Ońǵarbayǵa, Allanazarǵa, Azamatqa, Marat, Azat, Bahadırge, Genjegúl menen Aynagúlge, Mehriban menen Gúlbahar, Zuhra menen Zariypa, Aqshagúl menen Aydagúlge berip júrip sálem. Raxmet, jiyenler, raxmetler. Raxmet. Al, bunday ullı toylarda qudalarsız bolmaydı. Shaqırılmay qalsa, bul toyǵa kewiller sirá tolmaydı. Qudalarǵa kelgen eken toyıma, qudalardı da sálemnen qaldırıwǵa bolmaydı. Atap aytsam, húrmetli quda Joldasbekke, húrmetli tuwısqan quda Joldasbekke, Esen menen Baxıtgúlge, Qádirbay menen Shınıgúlge berip júrip sálem. Raxmet. Al endi Maqset aǵamnıń bir qatar klasslas jora-joldası, Almagúl apamnıń qurbı-qurdası, oylasar hám de sırlası. Edilbekjannıń toyın esitip, mına Jaqsılıq saraydan kórindi ǵoy bası. Búgin Maqset aǵam menen quwanǵan. Quwanǵanı sonshelli, tap ishetuǵını da, ishpeytuǵını da, jaqsı tilek aytıp jaslarǵa, Maqset aǵa menen 100 grammdı teń alǵan, birge oqıǵan klasslas qádirdanları Ubaydulla maqsımǵa, Ubaydulla maqsımǵa, apamız Malikaǵa, Rip penen Oralxanǵa, búgin azanda Qazaqstanǵa ketip qalǵan Qosan menen Altınǵa, Baxıt penen Paxatqa, Ómirbek penen Mariyashqa, Baqbergen menen Qálligúl, Baqbergen menen Qálligúl, Gúlistan menen Jumaxan, Alawaddin, Gúlsánem, Aman menen Biybizuraǵa, Maqset atańnıń bir qatar qádirdanlarına, doslarına, klasslaslarına berip júrip sálem. Jiber bala, ay, Polatjan, irikpe. Raxmet, mine klasslasları. Aytadı ǵoy, qırmızı gúl degeniń qırman emes pe? Jaslıq shaq degeniń dárman emes pe? Mektepti pitkerip ketkennen keyin usınday toylarda jaqsı niyetpen kórisiw bul árman emes pe deydi. Klasslasları, saw-salamat bolıńız. Ómirbek aǵanı taslap kettiń be? Táwir bolǵan eken, bolmasa iship ketedi ol. Paxat aǵa, assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Yaqshı. Raxmet. Al, qanday jaqsı awıl kóshemiz. Biz endi mına Aqkesek awıl degende, Aqkesek awılda tatıwlıq penen ósemiz. Toy-mereke jıyındı qıyıstırıp qıyındı, oylasıq penen sheshemiz. Awıl ata qaynaǵań el xızmetin atqarǵan, maldı soyıp gósh qılıp tandırǵa nan japtırǵan. Qullası, qanday da bir toy bolsa, kóshemizde jaqsı niyet penen bári de xızmetińe taq turǵan Maqan Amangúlge, Áleke Amangúlge, Maqambetke, Orınbay Talshın, Qudesh Arısxanǵa, Baxıt Gúlnara Námexanǵa, Jumabayǵa, Perdebay Anarxanǵa, biy aǵań Sharapat Rozaǵa, Ańsat penen Jánigúlge, Sársenbay menen Perdexanǵa, Janzaqqa, Niyazbay menen Tájixanǵa berip júrip sálem. Raxmet. Al, appaq qızdı, aq jigitten ne deseń de máylińiz. Kóz tiymesin, kelinjan, kóp eken ǵoy Bekesh penen qáynińiz. Birazlar xızmette Bekesh qáyinlerin húrmetle. Júrgen olar toyıńda. Quda qálese, házir betashardan keyin túsejaq ǵoy bári jaqsı niyet penen oyınǵa. Qáynińiz Niyetbayǵa, Mırzabayǵa, Ámirxanǵa, biykeshiń Húrliman, Ayjamalǵa, jiyen qáyin biykesh Iskender, Ádil, Baburǵa, Kamal menen Gúldanaǵa, Gúlziyba menen Sadraddinge berip júrip sálem. Raxmet, raxmet, qońsı-qobalar, barıńızǵa shúkir. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim. Raxmet. Al endi jıyılıp kelip toyıńa qaramay bar-joǵına. Taǵı da kelinjanǵa húrmetten iyilip sálem beremiz. Mına ómirlik joldasıń Ediljannıń bir qatar klasslas, jora-joldas, qurbı-qurdaslarına, klasslasları Allayarǵa, Berdaqjanǵa, Nursultan menen Sultanjanǵa, Rinat penen Nurlıbayǵa, Bazarbay menen Aybekke, Ikram menen Ruslanǵa, Raxim menen Quralǵa, Sulaymanǵa, qalaberdi, mine, student waqıtta kvartirada birge jatqan eń qádirdan jorası Rasulǵa berip júrip sálem. Bet asharda kelinshek at jıqqan maspara kewilleri juwanıp, biziń úlken atamız Qosbergen atanıń da, minekey, qońsı-qobaları otır eken toyımızda óz aldına quwanıp, sonıń ushın húrmet penen Qosbergen úlken atamızdıń, minekey, qońsı-qobalarına da, sóylep otırǵan barlıq jaqınlarına berip júrip sálem. Raxmetler, atanıń qońsıları ǵoy, ya. Úlken úyde qaptalında otırǵan. Uzaq kóshe. Boldı. Raxmet. Al, Edilbekjannıń gruppalas jora-joldası. Edilbekjannıń gruppalas jora-joldası, sálem bersek, eger de raxmetler aytar qullası. Olardıń da jaman emes halları, olardıń da jaman emes halları. Keleshekte barlıǵı da xalıqqa xızmet qılatuǵın vrach balları, vrach balları, atap aytsam atların, Muxammedjanǵa, Ilamanǵa, Orazalı Sherzatjanǵa, Bawırjan menen Seytjanǵa, Jamal menen Abrorǵa, Sádir menen Ruslanǵa, Atabek Ájiniyazǵa, Tashkenttegi kollektivinen Alımjanǵa berip júrip sálem. Raxmet. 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 Mine, gruppalas jora-joldasları, biziń Ádilbekjannıń Tashkentten kelgen Alımjanǵa mıń-mıń raxmet. Keleshektiń vrach balaları ǵoy. Allanıń nurı jawsın, barıńızǵa shúkir, aylanayın. Raxmet. Raxmet. Al, Ámiwdey tolqıp aǵayın, bársheniń kewlin tabayın. Tamaqtı birewin sıypalap ketpeysizler me? Ha? Vrach balalar ma? Raxmet. Ámiwdey tolqıp aǵayın, bársheniń kewlin tabayın, toy ókpesiz bolmaydı, umıt qalǵan aǵayin. Qıynalǵanda qıynalǵan, quwanǵanda quwanǵan, búgin jaqsı niyet penen toyǵa jıynalǵan hámme jurtqa jup sálem ber, kelinshek. Áne, kelin, betiń ashıldı, usı úyge duz-nesibeń shashıldı. Betińdegi aq jawlıqtı tartayın, Edilbekjan menen qosıldıńız, aldımızda aman júrip, 100-ge shıǵıp qartayıń, aynanayın. Raxmet. Ana, sheship jibershi, sheship jibershi. Mına material, aqshanı mına balaǵa ber. Ha, beriń, beriń, beriń. Almagúl apa. Almagúl apa. Mınaw sizge, Almagúl apa. He, Qudayım, pana bergeyseń, adamǵa aqıl sana bergeyseń. Aynanayın kelinjan, Maqset atańdı quwantıp, Almagúldey anańızdı, eneńizdi, mına usı jerde otırǵan aǵayindi, eldi quwantıp, mına qat-qańlı sanın kóbeytip, biziń Esbergenlerdiń sanın kóbeytip, bir yaqshıdan usı shańaraqqa bala bergeyseń. Mına alıńız. Mańlayınan, raxmet. Mańlayınan súyip qoy. Xoshamet bolsın, joldaslar. Endi, joldaslar, aytadı ǵoy, mına suw saǵasız bolmaydı, el aǵasız bolmaydı deydi, joldaslar. Jawın menen jer kógeredi, pátiya menen el kógeredi. Hár bir insan pátiya alıp kógerip atırǵan xalıqpız. Sonıń ushın Maqset aǵa, bir jas úlkendi shaqırayıq. Kelinge, xalıqqa búgingi toy húrmetine pátiya sálemlerin jollasın. Aqıday, mınaw qaynaǵan suw berip turǵanı ushın sizge. Alıńız, alıńız, alıń. Bar ma suw? Alıńız. Ya, boldı, boldı, men, boldı. Boldı, raxmet, raxmet, boldı. Kim bar, aǵa? Biysenbay aǵa, keliń, yashullı, kelińiz. Onnan keyin jaslar toyına ótemiz, joldaslar. Biziń mına, raxmet, ya, boldı, boldı. Islam Sadullaev degen inimiz kelip otır Nókisten. Hár dayım usı Taxtakópirde quwanısh bolsa, basqa rayon, basqa ellerde quwanısh bolsa, usınday jaslar toyı bolsın, qanday da bir xalqımızdıń yaqshı kúnleri bolsa, xalqımızdıń jaqsı toylarında xızmet qılıp júrgen Islamjan, sizge de Allanıń nurı jawsın. Awa, búgin hám, ana kúni hám Taxtakópirde kórip edik sizdi. Búgingide jaqsı niyet penen kórip otırmız. Qádem qutlı qádem bolsın. Házir náwbetti sizge beremen, Islamjan. Bir pátiya alıp barayıq, janım, a? Raxmet. Sizge raxmet. Islamǵa da bir xoshamet soǵıp qoyıńızshı, joldaslar. A, raxmet. Raxmet. Kim? Áteke aǵa, kelińiz, Áteke aǵa. Tamam, endi ashılayın endi. Áteke aǵa bar ma? Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin Maqset inimizdiń shańaraǵında bir úlken quwanısh bolıp atırǵan eken. Mine, qosılıp atırǵan ul-qızımız qosılǵanı menen qosa qalsın. Toyları toyǵa ulassın. Qudayım úrli-shúbirli bolsın. Mına hámme Maqsettiń quwanıshına kelgen aǵayin-tuwǵanlardıń shańaraǵında, hámmesiniń shańaraǵına bekkem densawlıq, sol Quday quwanısh bola bersin. Raxmet, aqsaqal, raxmet. Al, mine, xalayıq. Sebep penen, mine, Maqset inimizdiń ekinshi balası úylenip atır. Qudayım sol uzaǵına bolsın. Oyın-kúlki bekkem bolsın. Siz bizge kúshli bolsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı bir úlken xojalıq bolsın. Usınıń jaqsı niyetine hámmege nesip etsin. Qudayım sizlerge hadal xızmet etsin. Toylar toylarǵa ulassın. Raxmet. Raxmet, aǵa. Saw bolıń. Raxmet. Hámme xalıqtıń, eldiń atınan húrmet penen tilegin ayttı, húrmet penen pátiya sálemlerin jolladı. Barıńızǵa shúkir. Yaqshı niyet penen kóriseyik, aqsaqallar. Toylarda kóriseyik, raxmetler. Al endi aman bolıń, saw bolıń, júre beriń, kelinshek. Bizden, elden ruxsat. Toyxananıń tórine kúlim shıray menen kire beriń, kelinshek. Toyıńız qutlı bolsın. Raxmet. Al, doslar, házir mine kelin-kúyewlerimiz jaslar toyına tayarlanıwǵa bir 20-25 minut waqıt sorap atırıptı. Endi biz bul waqıtta miymanlarımız bir zerigip qalmaw kerek, ishi pisip qalmaw kerek. Bizlerdiń xalıqtıń kewlin kóteriwge endi sonsha jaqtan kelip turǵannan keyin biz de búgingi toyımızdıń bir shıraylı, qızıqlı bolıwına úlesimizdi qosıwımız kerek. Jaslar toyında ótkeretuǵın kewilashar konkurslarımızda eki konkurs tayarlap keldim búgingi toyǵa. Sonıń birinshi konkursı, yaǵnıy interaktiv konkursımızdı otırǵan ornımızda men oynatatuǵın konkursımızdı jaslar toyı baslanbastan aldın kelin-kúyewler tayın bolaman degenshe oynatayın dep sheshtim, aǵayinler. Házir otıramız ornına, ortaǵa hesh kimdi shaqırmayman. Otıramız, tek qol kóteremiz, men soraw beremen. Sol sorawdıń juwabın tapqan adamǵa sawǵa beremen. Demek, birinshi soraw, aǵayinler. Mına sawǵadan baslayın. Úy asxanasına kerekli buyımlar barlıǵı. Mına sawǵadan baslaymız. Burınları ata-babamız erli-zayıplılardıń turmıs qurǵanına 50 jıl tolıwına qanday toy beretuǵın bolǵan? 50 jıl. Qanday toy bergen? O, ana tórde ájapam qol kóterdi-ey. Ana ayaqta. Endi Jaqsılıq saraydıń territoriyası úlken ǵoy arı qaray. Yaq, yaq, arǵı, arǵı, Qızıldaǵı. Az, az. Ana Qızıldaǵı ájapam. Kel, kel, ájapa, kel, kel. Ózi nacionalnıy kiyim kiyip atırǵan eken. Qáne, qáne, siziń, endi siziń qolıńız kóterildi eń birinshi. Qanday toy bergen? Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Qanday toy? Yarım ásir. Yarım ásir? Altın toy. Altın toy, altın toy. Durıs, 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 durıs. Ya, endi men altın toy dep úyrenip qalǵanbız ǵoy. Altın toy, durıs. Altın toy bergen. Altın toy. Tak. Keyingi sorawǵa ótemen. Ózbekshe nonushta, russha завтрак degen sózdiń qaraqalpaqshası qanday? Qáne, qáne. O, mına jaqta qol kóterdi. Qaptaldaǵı stol. Qaysısıńız? A? Alqas. Alqas, durıs. Shay alqas dep aytıladı. Azanǵı shay alqas. Bul sizge завтрак degen sózdiń qaraqalpaqshası. Молодцы. Gáp joq. Tak. Keyingi sorawǵa ótemen. Burınları ata-babalarımız qızların uzatqan waqıtta qalıń pulın ne menen esaplaǵan, ne dep aytqan? Qalıń pul. Ata-babalarımız ne dep aytqan? Kim aytadı? Qanday? Tuwar. Tuwar, durıs. Sonı qaytıp aytqan, durıs ayttıńız. Tuwar degen. O, молодец, gáp joq. 40 tuwar, 30 tuwar dep aytqan, gáp joq. Qol shapalaqlar bolsın. Молодцы. 30 tuwar, 40 tuwar. Ana, kelin-kúyew 20 minut, 25 minuttan keyin tayın boladı eken da, sonıń ushın birinshi oyındı oynatıp tura bereyik dep atqanbız. 40 tuwar dep aytadı. Tak. Keyingi sorawǵa ótemen. Keyingi sorawǵa mına sawǵanı beremen. Endi bul sózdiń qaraqalpaqshası ele bir toqtamǵa kele almay atırıptı da, biraq bul sózdiń awdarması ózbekshede, qazaqshada bar eken. Ózbekshesin yaki qazaqshasın aytsańız boldı, sawǵa bere beremen. Soraw. Zakuska degen sózdiń ózbekshesi, qazaqshası qanday? Bar ma? Juwap bar ma? Молодец. Zakuska. Zakuska. Tisti sińiriw. Tisti sińiriw. Tisti sińiriw. Yaq, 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 yaq. Tistiń arasında, tistiń arasında qalsın degen sol, sodan kelip shıqqan. Tistiń arasında. Endi tis degen bar endi qazaqshada. Házir, az, az, aǵamızda. Qanday? Qanday qazaqsha? Tiske basar. Tiske basar, молодцы, qol shapalaqlar bolsın. Tiske basar. Endi qaraqalpaqshada bar ǵoy, ol sózdi de tiske basar dep alsaq pa eken, almasaq pa eken dep oylanıp atırıptı. Biraq ele ilimpazlar, kitap jazatuǵınlar, kitaptı awdaratuǵınlar bir toqtamǵa kele almay atırıptı. Tak. Keyingi soraw. Burınları ata-babalarımız kolxoz, sovxoz degen zat bolmay atırǵan waqıtta bay bolıp turǵan. Múmkin emes, bay turǵan. Meniń de tórtinshi, besinshi atam, meniń atalarım da, ákem de usı jerden, Taxtakópirden, qaramoyınlarmız. Palwan degen atam bolǵan, sonday bir bay bolǵan. Onnan keyin jańa kolxoz, sovxoz degenler payda bolǵannan keyin olardıń baylıqları tarqap ketken, aǵayinler, qayaqqa tarqasa da. Burınǵı baylar óziniń ómirlik joldası menen jasap turıp, jas qızǵa úylenip toy bergen. Sol toy xalıqqa ne dep atalǵan? Sawǵa beremen. Qanday toy? Qanday toy? O, mınalar gileń tilshiler jıynalǵan ba mına jerge? Ádebiyatshılar jıynalǵan ba mına stolǵa? Qanday toy? Toqal. Toqal toy emes. Yaq. Yaq, toqal toy emes. Burınları ata-babalarımız óziniń ómirlik joldası menen jasap turıp ta, jas qızǵa úylenip toy bergen. Sol toy xalıqqa ne dep atalǵan? Qına toy shıǵar. A? Qına toy. Qına toy, молодцы! Qol shapatlawlar bolsın bul sizge. Gáp joq. Qına toy. Qına toy dep atalǵan. Apamızǵa gáp joq. Молодцы. Qına toy dep aytılǵan. Tak. Keyingi sorawǵa náwbet beremen. Bayram degen sóz bolmaǵan. Bayram sózi qalay aytılǵan? Bayram degen sóz qalay aytılǵan? Elege deyin aytamız, biraq bayram dep qollap. Qanday? Geshtek? Yaq, geshtek emes. Áne, áne jerde qol kóterip atırıptı. Qol kóterip atırıptı. Qashıp tur, balam, qashıp tur. Qanday, qanday, qanday? Mereke. Bası durıs. Izindegi mereke durıs. Odan aldın bir sóz bar. Yaq, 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 qara. Mereke degen durıs, biraq odan aldın bir sóz bar. Boldı, boldı, yaqshı, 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 yaqshı. Qanday, ashpaz, sizde bar ma? Sizde juwap bar ma? Qol kóterip atırsız ǵoy. Qanday? Zıyapat emes. Yaq. Áne, aǵamız da bar eken. Aǵamız da bar eken. Aǵamız da. Kelin-kúyew tayın bolsa aytasız. Oyındı toqtatıp, jaslar toyın baslaymız. Qáne, aǵa? Mereke deydi bası. Qanday? Bázim. Bázim. Yaq, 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 yaq. Yaq. Tak. «Qaraqalpaqlar» degen kitapta jazılǵan Muratbay Nızanovtıń. Qanday dep aytılǵan? Qanday, apa? Májilisli mereke. Májilis? Yaq. Yaq, yaq. Ana qızǵa bere qoyayınshı men. Kittay tawın qıradı ana. Qızlar, men az soǵan deyin podkast beremen az-maz. Altı qız mindi arbaǵa, azıǵın salıp dorbaǵa. Oybay, qanday? Altı qız mindi arbaǵa, azıǵın salıp dorbaǵa. Toy merekege bar. Oybay, sizler ádebiyattı oqıǵan. Hayt merekege barmaǵa. Haytlıq degen. Má, ala, má, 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 sizge bereyin. Hayt mereke, dayılar. Dayılar, molodцы. Hayt mereke. Tak. Keyingi soraw. Eger sol sorawdı tapsańız, bir emes, eki sawǵa qaldı. Eki sawǵanı berip jiberemen. Eki sawǵa. Endi shampur dep orıssha ayta ma, basqa tilde ayta ma, men bilmedim. Mına shashlik jeymiz ǵo. Sol shashliktiń temiri bar, ya, palochkası. Sonı qaraqalpaqsha ne dep aytadı? Qanday? Shashliktiń palochkası qaraqalpaqsha. Iskek dep aytıladı. A? Iskek. Iskek, molodцы, qol shappatlaw bar. Aǵa, gáp joq. Birden tawdıńız ǵoy. Kel, kel, kel. Kel, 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 aǵa, bereyin, bereyin, aǵa, kel. Eki sawǵa. Eki sawǵa. Eki sawǵa. Is, ıs, is dep te qollanadı eken, aǵamız da iskek dep te qollanadı eken. Molodцы. Palochka sózdiń qaraqalpaqshasın. Men wádemde turayın. Bir, eki sawǵa qaldı dedim, eki sawǵa beremen sizge. Eki sawǵa. Molodцы, aǵa, gáp joq. Usı Taxtakópirdensiz be? Molodec, aǵa. Atıńız kim? Polat Jumabaev, Taxtakópirden, usı jerdiń jergilikli xalqınıń balasıman. Urıwım Bessarı, 55-jıl tuwılǵanman. Bıyıl 70-ke shıqtım, Quda qálese. Usı, mine, toyǵa qońsım Maqset. Mine, usı sebepten paydalanıp, túsip atqan kelin, balalarımız baxıtlı bolǵay, ózlerinen ónip óskey, awılǵa, elge, kóshege maqtarlıq kelin bolǵay. Izimizdi dawam etip, biziń kóshede ózi geroy shıqqan kóshe, Sársenbaydıń kóshesimiz. Quda qálese, jáne bir geroylar shıqqay. Raxmet, aǵa, saw bolıń, raxmet. Bessarı bolsańız, bizlerge quda boladı ekensiz. Bizlerdiń qudalarımız bar, mine, Bessarımız. Men de Taxtakópirshi, Qaramoyın, Annaǵoja. Atalarım bári usı awılda tuwılǵan, ákem usı awılda tuwılǵan. Endi biz Nókiste tuwılǵanbız, biraq Taxtakópirge bir búyirimiz, bawırımız tartıp turadı, aǵa. Túriń sarı ǵoy, Bessarıǵa uqsaysań ǵoy. Otırıp sóyleseyik pe ekewimiz? Otırasız. Júrgen jerde maqtayman Taxtakópir elimdi. Kindik qanım tamǵan jer, miymandoslıq qılar kel. Kewil ashıq. Gáp joq. Apam ba? Apama berdim, áytewir, úydegi apama. E, boldı, boldı. Basqaǵa ketip qalıp, úyge kire almay qalmań siz bar ǵoy. Молодец. Gáp joq, gáp joq. Молодец. Aǵam 70-ke shıqtım dep atırıptı, kóz tiymesin, 70 emes, bir 55 jas berer edim men aǵama. Jas, kóz tiymesin. Awa, túpáram, kóz tiymesin, awa. Endi kóz tiymesin dep atırman ǵoy endi. Awa, kóz tiymesin dep atırman ǵoy. Barlıǵı apamnıń arqasında. Way-bay. Meniń jasım 30-da, biraq túrim 40-qa uqsaydı. Kelinshegimniń arqasında. Negizi, áyeliń jaqsı bolsa, jas kórineseń ǵoy, durıs pa? Ana apam maqul, ana aǵamday. Maqul. Men 30-daman házir. Endi baha bere beriń. Raxmet, salamat bolıń. Al, doslar, bul Interaktiv birinshi viktorinalıq oyınımız edi. Dástúr boyınsha sorawlarǵa juwap bergen, negizi bar ǵoy, jańaǵı is degen, palochka degen sózdi, is degen sózdi iskek, is dep qollanıladı. Kóbinese kitapta is dep qoyıptı da, iskek dep te qollanadı eken. Kóp adam tawa almaytın edi, negizi bar ǵoy, toylarda. Biraq ana qońsı aǵam birden tawdı negizi. Molodцы, gáp joq. Kóp adam tawa almay, házir bes-altı toyda oynatqan bolsam, raxmet.